Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Tony Afri. Baik teman-teman, di video kali ini kita akan mengunboxing paket tripod. Nah, dalam paket tripod ini terdiri dari tripodnya sendiri, kemudian holdernya, clip onnya juga, dan splitter, kemudian ada gratis ring lightnya. Nah, dalam sepaket tripod ini cocok banget buat para youtuber pemula yang low budget seperti saya ini ya. Oke, langsung saja ke videonya.